Review Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Mengutip kompas.com, kemunculan Samsung Galaxy Tab S6 segera disusul oleh adiknya, Galaxy Tab S6 Lite beberapa waktu lalu. Perangkat tablet ini merupakan versi lebih terjangkau dari Galaxy Tab S6 Lite, namun tetap dibekali dengan pena stylus S Pen. Terdapat perbedaan spesifikasi hardware antara kedua perangkat. Namun, berdasarkan pengalaman Kompas Tekno mencobanya beberapa waktu lalu, Galaxy Tab S6 Lite ternyata bisa diandalkan untuk mendukung kegiatan bekerja dan belajar dari rumah. Galaxy Tab S6 Lite misalnya sanggup menangani skenario multitasking dengan menjalankan beberapa aplikasi sekaligus, baik dengan metode split screen yang membelah tampilan layar maupun pop-up display yang menampilkan jendela-jendela aplikasi secara terpisah. Untuk mendukung produktivitas lewat kerjasama dengan Targus, Samsung menyediakan aksesori terpisah berupa box cover case keyboard. Cover yang dilengkapi papan ketik ini menyulap tablet menjadi serupa laptop kecil dan pengguna dalam mengetik dokumen teks. Selain menggambar dan menulis di layar, pena stylus S Pen dapat untuk melakukan berbagai hal dengan lebih presisi dan gesit ketimbang hanya menggunakan jari tangan. Misalnya seperti ketika menyunting video, foto, maupun audio. Tangkapan gambar dari kamera depan Galaxy Tab S6 Lite bisa terlihat lebih terang dan jelas ketimbang webcam di laptop. Bahkan ketika kondisi pencahayaan kurang ideal. Ini bisa membantu saat mengadakan rapat melalui telekonferensi maupun belajar jarak jauh dengan guru dan teman-teman. Berbeda dari kakaknya, Galaxy Tab S6 Lite masih menyediakan konektor jack audio 3,5 mm sehingga memudahkan pengguna dalam menggunakan headset pilihan untuk telekonferensi. Apabila tidak ingin menggunakan headset, Galaxy Tab S6 Lite menyediakan sepasang speaker yang masing-masing terletak di sisi kanan dan kiri perangkat saat digunakan dalam orientasi landscape atau horizontal. Galaxy Tab S6 Lite dijual di Indonesia dengan harga 7 juta untuk versi RAM 4GB, ROM 64GB, dan 7,3 juta untuk versi RAM 4GB, ROM 128GB.